Nambochis. Indabra. Dukana baya dabar. Ati dawari motu malle. Sigas. Adi isinitimna. Adi isinitimna. Barcuma irra jirtan kana diiga ilmaan Oromootiin as teettan. Barcuma irra teettan eega Rabbiitiin. Abiy Ahmad irraa jalqabee haga karaa hoogganaa dura taa'aa godhii fi gareetti milishat dhiiga dhugaatini maal yoo isinitti himne hin diddanii haadha ga'u qaamni fedhe haadha ga'u hin dabra dukkana baay'eetu nurra dabre kunilleen hin dabra seenaa haa ta'u kanaaf lubbuu Rabbi harkaa qabu jedhee wanni an quuxawu wanni an sodaadhu qasatoon eessitee buree yoo seente boolla wakkallee fi awwaaltii keessaan lubbuu tee yoo seente hin baata achillee dhugaa dubbatuu jecha kabaja kanaaf akki gootan hayyoota baay'ee Finfinnee irraa dhufe hayyoota baay'ee asirraa dhufe ka biyyooma wajji qabnu ka namooma wajji qabnu ka sabummaa wajji qabnu kanaaf eegana argitanii namni illeen bolokeetta fi bishaan illee nuuf hidhaatanuma hedduu kanaaf anillee har'a yoo du'e qophiidha shakkiin qabu hin shakkina yoo du'e dhugaaf du'e duubatti hin qusadhu kanaaf obbo Abdul Jabbaarin ajjeesuun hawaasa Oromoo ajjeesu hawaasa dhugaan isaa gale hawaasa dubbii hubate xiinxallee gallaale karakkatee afaan lugaamame hidhaa jirra mataan keenna hidha miilli keenna hidha kalee yoo dhiiga dhangalaafne yoo lafee itti cabne bakka tana asiin geennu hawaasa keenna obboleewwan teennan nu dura eeganaa jira yoo jennu yoo har'a itti akka itti du'aa keenna awwaalan nu dhabnu ajjeesuun sin dhibin Abdul Jabbaarin awwaalatuu hin dandeenye gaaf durallee obboleessa keenna Haacaaluu awwaalata dadhabne kanaaf Joohar Baqqalaan faan hidhamtoonni siyaasa Oromoo warri eeganaa dhugaa hidhaman silaa asitti argamutu irra ture galanni keenna akkanan turre galanni keenna rakkoo kana Rabbi nurraa haa kaasu amiin rakkoo kana Rabbi nurraa haa kaasu amiin dhugaa awwaalamte abbaan dhugaa Rabbi haa mul'isu amiin Rabbi haa mul'isu amiin kanaaf walquba haa qabaannu qaaman qalbiin humnaan amma obboleessi keenna nu mara eeganaa yatiima godhe yatiima jechaan ijoollee abbaan qabne ka ufii uf tajaajiluun gahin jecha yatiimummaan nurraa du'e qaama gurbaa kana ajjeese Rabbi haa mul'isu amiin Rabbi haa mul'isu amiin Rabbi haa mul'isu amiin waan dhugaa eeganaa hawaasa kanaa nama kanaa Rabbi haa baasu amiin Rabbi haa baasu amiin kanaaf tasgabbaaya namni amma obbo Maammoo Gadaa asirani namni tokko hawaasa keenna ko wajjin jirurraa as bayanii asitti haasawa haa godhani haasawa barbaanna lubbuu goda keessan hin deessina nama amma lubbuu nutti fuudhe Rabbu lubbuu itti fuudhaa jira Allahu Akbar شكنا هل جزاء الإنسان إلا الإنسان كيسك ربي أكجو من دان نما غاري ملين تانجا من دان نما بدل لي أكسو مجد نما نبلس ربي هبلس آمين نما بيبلس ربي هبلس آمين نما نديك كل جي صديق إسا ربي هاجي آمين ديك إسا ربي هاجي آمين نما يغانا أرغتاني ديك إلمان بغاتين حقاتين eegana deebi'eenu nyaate Rabbi isa haa dhabu amiin Rabbi isa haa dhabu amiin kanaaf
akuma kuno nama tokko jira sila haasawni baay'ee dhumuun taatu guyyaa har'a obbo Maammoo Gadaa yaamee jira bakka kanatti naa haa dhufanii yoo Maammoon hin jiraatin namni eegana argitanii barsiisota baay'ee qabna hojjettoota baay'ee qabna hayyoota baay'ee qabna shee hajjilleen dhufanii as keessa jiran natti fakkaate kanaaf eegana argitanii isaanilleen haasawa gabaabaa dhiyana namaa ta'u akka eegana nuu dabarsan isaan isin affeera maal jettan kunoo eegana argitanii asitti asaa dhufanii as deema eegana argitanii dhageettanii kanaaf rakkoo mana rabbi nurraa haa kaasu rabbi nurraa haa kaasu shee Mahmud illeen dura taan eegana mana maree magaalaa kanaa as keessa jiranii nuti eegana haa dhufanii jedhanii asii kunoo gabaasni nagaye rakkoo mana rabbi nurraa haa deebisu obbo Darajjee Beegii faanillee natti fakkaata reefu waan dhayeesea namni baay'eetu jira as bayaati jecha gabaabaa eegana argitanii dhiyana namaa ta'u akka nuu dubbattan eegana argitanii isinirraa feenaa jedhan shee hajjiin akki jedhani maayikiraafooniin hin jiru dhugamoodhaadha dhiifa manarraa godha haasawa sima keessatti kuufeenaan jedhanii narraa jaalattan moo jaalatte hagana maarree eeganarraa kuufaniitiin hin jedhan bilookeetta amma waa isin gaafadha shee Abdallaan eewwaa shee Abdallaan kunoo dhufanii nu bira jiranii haga eegana isaanitti isin dabarsa ispeeshaalistii kiisii mafattashaati kuma dhibbaan miiliyeenan akka nuu kennitan isinirraa gaafanna gara isaanii isin dabarsaa galatooma wasalaamu alaikum warahmatullahi السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مني كنا وري أبنتا ولينكملوا في وري بيا في أبنتا ولينكملوا في وري لفتنا اللي ولينجر موتون كنا قرتني موتو نما كنا كهدم اللي ربي نباسه نباتنا تهدم تربي هدا هاباس ونمني جتنا ركول باسا الله قد بيسا إسني كلامي yeroo baay'ee akka nama kennatitti akka sabaatitti akka amantaatitti nama kenna hidhaa ni baafna dhugaa teenna haga yoona hidhaa baasuu hin dandeenye. Allahu Akbar. Nama dhugaa teenna hidhaa baasu rabbi nu haa taasisu. Yoo dhugaan namaa yoo gartanii mootu hidhaa baate homaa gartanii mootu anni miti. Namni tokko hayyuu beekamaa, hayyuu jabaa, hayyuu jaalatamaa karaa amantiitilleen Sheikh Bakrii Saaphaloo gaafatanaan dura ati diddee gartee waan sabaa kana waan amantii kanallee didde jedhaniini irras fidan mana hidhaa fidan gizee sana Haile Sillaasee jira fidanii jennaanin namni gartanii mootuu kuni hayyuu guddaadha maali gartanii mootuu jedhanii gaafii wayii gaafatan ima callisan maali gartee wanni akkana si godhe maali jennaan ima callisan لكي أفان أرموهم أفان أمارفان بين منامني هيكوف جرا جنان وانجلان شيخ بكري ساقلو أني قرتني موتو هندوبادو دبيتك قوفا دبادا جران مالي جنان لفتي إرى جروتوني تينا إذن تيسو بيجاو براكا تنجدان الله أكبر كما هيو جبا بويتي حديث حال ملء ميرا كيسالي وسنسسو حديث يو واسدي قول قفا سر راقل يو كايو عبد الجبار الردي دو اكنا بكان جنة كمارن واني نتأمن تقنجر واني وان كان ملون قري ما يمي جركين تقمار ابو يو بوان عبد الجبار الردي دو اكنا بكان جنة إيبي عبد الجبار لفتنا
لما فا يودي يتنا عكا غرتي هندي قمنتي كي جاروتات إيغانا مدوئي فجروا في كغانا دوه دولي يو أزالان دوه مالي أما بودا كتيتي نندونت بيتنا إجاروكا خلقونا مو كننقول صدفا إجولين عبد الجبار يتيما منا كرا كيسا جر منا دينا يسافتيو في منا فينا يسافتيو اللي كيسا يوجرات منا قرتني كرا كيسا جر منا عبد الجبار اتقرب إن نمني جدو في الرقدتاي سرين هابت وفي الرقدتاي